the dojo, it's all up your shoulder. We get the dump, that's a pose in the dump, I'm gonna with your head like a top hat, stop that. Don't you hear me say any top rap that watch that beat, cause it's so about to drop. The rock is the 09 show, ball, yeah. Last name Van, first name Peter. I'm gonna hear me playing and you want me to teach you, but I say elevators of it. But I don't got streets, you can hear me shut it out like my name is a reacher. Getting R-E-S-B-E-C-T, fly by, see the lights on your faces. Cause I'm in cool E-F-F-E-C-T, jet setting all the daily basics. Yeah, man, don't stop, baby, don't stop. Rockin' to the city, Mr. Captain, yeah, Father, yeah, I want to feel my wings and fly. I'm feeling cold, yeah, the first class, yeah, I can show you how it's been. The curvature of the earth take shape, fly fast forward like a videotape, and okay now, just follow my gas train, battle clouds on the boom when you proceed. I'm real driven, leaning back, in the pocket of my jet jeans, generating stars and right, even then YCC's me, get that. I see London and I see France, now ladies, bounce from my turbulence. I tear from the sky, but then all the way to the middle, I'm not a fuck, I'm back to the west side where I possess. Excuse me, the air and fire, George the ball, protect the guy, stop me, keep on the stairs, they left the whole time. Stop, baby, baby, don't stop. Rockin' to the city. ขอมาล่ำเลยค่ะผมรักเมืองไทยเลยมาอยู่เมืองไทยหลายปีผมรักมันไม่ใช่อ่ะดิมันไม่ใช่อ่ะคือแบบว่าพี่อ่ะร็อกนะครับร็อก นะครับเมื่อกี้ไฟไม่ดับนะครับเต้นจบแล้วเรียบร้อยนะฮะนะครับก็ energy cool นะครับท่านคณะกรรมการมีอะไรจะคอมเมนต์ไหมฮะอะไรนะไม่มีไมค์เจ้าหน้าที่ครับมีไมค์ให้สักตัวให้กรรมการไหมฮะกรรมการไม่มีไมค์จะคอมเมนต์ฮะเดี๋ยวของพิธีกรหญิงนะไปก็ได้วันนี้เราไม่รีบเข้า